Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Insyaallah di video kali ini kita akan mengenal dan menyebutkan beberapa nama Nabi Muhammad SAW. Perlu kita ketahui bahwa Nabi Muhammad SAW di dalam Al-Quran sendiri disebutkan dengan beberapa nama, dan di dalam hadis beliau juga menyebutkan beberapa nama. Makanya ada ulama yang mengatakan bahwa nama Nabi Muhammad itu 100, ada yang mengatakan 201, ada yang mengatakan 1000, ada yang mengatakan 10.000. Dan intinya bahwa semakin banyak nama dan julukan seseorang yang baik, maka berarti itu menunjukkan semakin mulianya. Dan tidak ada nama manusia yang jumlahnya lebih banyak daripada Nabi Muhammad SAW. Dan insya Allah di video kali ini kita akan membacakan beberapa nama yang disebutkan di dalam kitab Ad-Dalalatul Wadhihat karya Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Beliau di sini menyebutkan hanya 201 nama. Di dalam kitab lain beliau menyebutkan bahkan 1000 nama. Dan insya Allah kita niatkan dengan membaca nama-nama Nabi Muhammad ini, semoga ini menambah kecintaan kita kepada Nabi Muhammad SAW, dan semoga kita dengan menyebutkan nama-nama mulia beliau, kita mendapatkan syafaat beliau di dunia dan di akhirat. Baik, Asma'u Sayyidina wa Maulana Muhammad SAW, nama-nama Nabi Muhammad SAW, beliau menyebutkan mi'atani wa wahid, 201. Wahiyah hadiah itu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ahmad sallallahu alaihi wasallam, Hamid sallallahu alaihi wasallam, Mahmud sallallahu alaihi wasallam, Ahyad sallallahu alaihi wasallam, Wahid sallallahu alaihi wasallam, Mahin sallallahu alaihi wasallam, Hashir sallallahu alaihi wasallam, Aqib sallallahu alaihi wasallam, Toha sallallahu alaihi wasallam, Yasin sallallahu alaihi wasallam, Qahir sallallahu alaihi wasallam, Mutahhar sallallahu alaihi wasallam, Tayyib sallallahu alaihi wasallam, Sayyid sallallahu alaihi wasallam, Rasul sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulur Rahmah sallallahu alaihi wasallam, Qayyim sallallahu alaihi wasallam, Jami' sallallahu alaihi wasallam, Muqtafin sallallahu alaihi wasallam, Muqaffa sallallahu alaihi wasallam, Rasulul Malahim sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kamil sallallahu alaihi wasallam, Iklil sallallahu alaihi wasallam, Muddathir sallallahu alaihi wasallam, Muzammil sallallahu alaihi wasallam, Abdullah sallallahu alaihi wasallam, Habibullah sallallahu alaihi wasallam, Safiyullah sallallahu alaihi wasallam, Najiyullah sallallahu alaihi wasallam, Kalimullah sallallahu alaihi wasallam, Khatamul Anbiya sallallahu alaihi wasallam, Khatamur Rusul sallallahu alaihi wasallam, Muhyi sallallahu alaihi wasallam, Munji sallallahu alaihi wasallam, Mudakkir sallallahu alaihi wasallam, Nasir sallallahu alaihi wasallam, Mansur sallallahu alaihi wasallam, Nabiyur Rahmah sallallahu alaihi wasallam, Nabiyut Taubah sallallahu alaihi wasallam, Harisun alaikum sallallahu alaihi wasallam, Ma'lum sallallahu alaihi wasallam, Syahir sallallahu alaihi wasallam, Syahid sallallahu alaihi wasallam, Syahid sallallahu alaihi wasallam, Mashhud sallallahu alaihi wasallam, Bashir sallallahu alaihi wasallam, Mubashir sallallahu alaihi wasallam, Nadir sallallahu alaihi wasallam, Munzir sallallahu alaihi wasallam, Nur sallallahu alaihi wasallam, Siraj sallallahu alaihi wasallam, Misbah sallallahu alaihi wasallam, Huda sallallahu alaihi wasallam, Mahdi sallallahu alaihi wasallam, Munir sallallahu alaihi wasallam, Da'in sallallahu alaihi wasallam, Mad'u sallallahu alaihi wasallam, Mujib sallallahu alaihi wasallam, Mujab sallallahu alaihi wasallam, Hafi sallallahu alaihi wasallam, Afu sallallahu alaihi wasallam, Wali sallallahu alaihi wasallam, Haq sallallahu alaihi wasallam, Qawi sallallahu alaihi wasallam, Amin sallallahu alaihi wasallam, Ma'mun sallallahu alaihi wasallam, Karim sallallahu alaihi wasallam, Mukarram sallallahu alaihi wasallam, Makin sallallahu alaihi wasallam, Matin sallallahu alaihi wasallam, Mubin sallallahu alaihi wasallam, Muammal sallallahu alaihi wasallam, Wasul sallallahu alaihi wasallam, Dzu Quwwah sallallahu alaihi wasallam, Dzu Hurmah sallallahu alaihi wasallam, Dzu Makanah sallallahu alaihi wasallam, Dzu Izz sallallahu alaihi wasallam, Dzu Fadl sallallahu alaihi wasallam, Muta' sallallahu alaihi wasallam, Muti' sallallahu alaihi wasallam, Qadamu Sidq sallallahu alaihi wasallam, Rahmah sallallahu alaihi wasallam, Bushra sallallahu alaihi wasallam,
Ghawth sallallahu alaihi wasallam, Ghaith sallallahu alaihi wasallam, Ghiyath sallallahu alaihi wasallam, Ni'matullah sallallahu alaihi wasallam, Hadiyatullah sallallahu alaihi wasallam, Urwatul Wuthqa sallallahu alaihi wasallam, Siratullah sallallahu alaihi wasallam, Siratul Mustaqim sallallahu alaihi wasallam, Dzikrullah sallallahu alaihi wasallam, Saifullah sallallahu alaihi wasallam, Hizbullah sallallahu alaihi wasallam, An-Najmus Tsaqib sallallahu alaihi wasallam, Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Mujtaba sallallahu alaihi wasallam, Muntaqa sallallahu alaihi wasallam, Ummi sallallahu alaihi wasallam, Mukhtar sallallahu alaihi wasallam, Ajir sallallahu alaihi wasallam, Jabbar sallallahu alaihi wasallam, Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, Abu Tahir sallallahu alaihi wasallam, Abu Tayyib sallallahu alaihi wasallam, Abu Ibrahim sallallahu alaihi wasallam, Musyaffa' sallallahu alaihi wasallam, Syafi' sallallahu alaihi wasallam, Salih sallallahu alaihi wasallam, Muslih sallallahu alaihi wasallam, Muhaimin sallallahu alaihi wasallam, Sadiq sallallahu alaihi wasallam, Musaddiq sallallahu alaihi wasallam, Siddiq sallallahu alaihi wasallam, Sayyidul Mursalin sallallahu alaihi wasallam, Imamul Muttaqin sallallahu alaihi wasallam, Qaidul Murquril Muhajjalin sallallahu alaihi wasallam, Khalilur Rahman sallallahu alaihi wasallam, Bar sallallahu alaihi wasallam, Mabar sallallahu alaihi wasallam, Wajih sallallahu alaihi wasallam, Nasih sallallahu alaihi wasallam, Nasih sallallahu alaihi wasallam, Wakil sallallahu alaihi wasallam, Mutawakkil sallallahu alaihi wasallam, Kafil sallallahu alaihi wasallam, Syafiq sallallahu alaihi wasallam, Muqim sallallahu alaihi wasallam, Muqimus Sunnah sallallahu alaihi wasallam, Muqaddas sallallahu alaihi wasallam, Ruhul Qudus sallallahu alaihi wasallam, Ruhul Haq sallallahu alaihi wasallam, Ruhul Qis sallallahu alaihi wasallam, Kafir sallallahu alaihi wasallam, Muktafir sallallahu alaihi wasallam, Baligh sallallahu alaihi wasallam, Muballigh sallallahu alaihi wasallam, Syafin sallallahu alaihi wasallam, Wasil sallallahu alaihi wasallam, Mausul sallallahu alaihi wasallam, Sabiq sallallahu alaihi wasallam, Sa'iq sallallahu alaihi wasallam, Hadin sallallahu alaihi wasallam, Muhdin sallallahu alaihi wasallam, Muqaddam sallallahu alaihi wasallam, Aziz sallallahu alaihi wasallam, Fadil sallallahu alaihi wasallam, Mufaddal sallallahu alaihi wasallam, Fatih sallallahu alaihi wasallam, Miftah sallallahu alaihi wasallam, Miftahur Rahmah sallallahu alaihi wasallam, Miftahul Jannah sallallahu alaihi wasallam, Alamul Iman sallallahu alaihi wasallam, Alamul Yaqin sallallahu alaihi wasallam, Dalilul Khairat sallallahu alaihi wasallam, Musahhibul Hasanat sallallahu alaihi wasallam, Muqilul Atharat sallallahu alaihi wasallam, Shafuhun 'anil Zallat sallallahu alaihi wasallam, Sahibus Syafa'ah sallallahu alaihi wasallam, Sahibul Maqam sallallahu alaihi wasallam, Sahibul Qadam sallallahu alaihi wasallam, Makhsusun bil Izz sallallahu alaihi wasallam, Makhsusun bil Majd sallallahu alaihi wasallam, Makhsusun bil Syaraf sallallahu alaihi wasallam, Sahibul Wasilah sallallahu alaihi wasallam, Sahibus Saif sallallahu alaihi wasallam, Sahibul Fadilah sallallahu alaihi wasallam, Sahibul Izar sallallahu alaihi wasallam, Sahibul Hujjah sallallahu alaihi wasallam, Sahibus Sultan sallallahu alaihi wasallam, Sahibul Rida sallallahu alaihi wasallam, Sahibul Darajatir Rafi'ah sallallahu alaihi wasallam, Sahibul Taj sallallahu alaihi wasallam, Sahibul Mighfar sallallahu alaihi wasallam, Sahibul Liwa sallallahu alaihi wasallam, Sahibul Mi'raj sallallahu alaihi wasallam, Sahibul Qadib sallallahu alaihi wasallam, Sahibul Buraq sallallahu alaihi wasallam, Sahibul Khatam sallallahu alaihi wasallam, Sahibul Alamah sallallahu alaihi wasallam, Sahibul Burhan sallallahu alaihi wasallam, Sahibul Bayan sallallahu alaihi wasallam, Fasihul Lisan sallallahu alaihi wasallam, Mutahharul Janan sallallahu alaihi wasallam, Rauf sallallahu alaihi wasallam, Rahim sallallahu alaihi wasallam, Udhun Khair sallallahu alaihi wasallam, Sahihul Islam sallallahu alaihi wasallam, Sayyidul Kaunain sallallahu alaihi wasallam, Ainun Na'im sallallahu alaihi wasallam, Ainul Ghur sallallahu alaihi wasallam, Sa'dullah sallallahu alaihi wasallam, Sa'dul Khalq sallallahu alaihi wasallam, Khatibul Umam sallallahu alaihi wasallam, Alamul Huda sallallahu alaihi wasallam, Kashful Kurab sallallahu alaihi wasallam, Rafi'ur Rutab sallallahu alaihi wasallam, Izzul Arab sallallahu alaihi wasallam, Sahibul Faraj sallallahu alaihi wasallam, Karimul Makhraj sallallahu alaihi wasallam. Nah, di akhir ini beliau menyebutkan sebuah doa, kita aminkan, semoga doa beliau dikabulkan dan keberkahannya juga diberikan untuk kita dan keluarga besar kita serta orang yang kita cintai. Allahumma ya Rabbi bijahi nabiyyikal Mustafa sayyidina wa rasulikal Mustafa tahhir qulubana min kulli wasfin yuba'iduna an musyahadatika wa mahabbatik wa amitna ala sunnati wal jamaah wa syauqi ila liqa'ika ya dzal jalali wal ikram wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima walhamdulillahi rabbil alamin.
Demikian beberapa nama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di antara sekian banyak nama beliau. Semoga nama-nama yang kita sebutkan tadi bisa membuat kita semakin cinta kepada baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dan menjadi keberkahan dalam hidup kita baik di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.